Tupfundikishe mwana wangu, yangu mwana wama, kimara irungu mwana wama, kimara intimba mwana wama, umwana ubyaye mwana wama, aja gusenga mwana wama, aja kuvoma mwana wama, agatebuka gakimararu, iyo manzi we, iyo manzi we, mazima sana nkamaruziro, mazima sana nkamaruziro, mazima sana nkamaruziro, zinamuhanana ntezinda, iyo manzi we, iyo manzi we, wabagabo akiwacu. Chuzurembaga mwana wama, chuzurembaga mwana wama, chamariroiga mwana wama, umwana uzaga mwana wama, umwana y'inkaga kimararu, uwo wabagawe. Ndagukunda nkakwantuma, ndagukunda nkakwantuma, ndagukunda nkakwantuma, ntabagukunda ruwawe ruheri. Iyo manzi we, iyo manzi we, wabagawe akiwacu. Ba-da-da-da-da. Akiwacu. Kugira ngo urabona nk'ubu uyiririmbye uyifise ku mutwe gutya, ubucagira bati siyubaha, uraza kuyishyira tumwishyira ngaha byose turaza kubyumva. Yega iraha, yega iraha no mu mutwe iriya. Reka rero tugende ku kiganiro tuganire. Ndayugurure none. Tugira dutere inkuru tumenye tuti mbega twagendeye tukarara. Yo, inkoni niyo ya mbere shayo. Turiko tuganira nande? Uriko muganira n'umutama yitwa Hakizimana Adele, curanze kera muri ministère de la jeunesse et sport. Aha turi n'ahantu iwacu imuramvya ku Mbizi mu Bigera vya Remera, akaba ariho mba, akaba ariho navukiye. Benshi baranzi, hari iyo ndirimbo kera yahora yugurura iradiyo kugira bavuge amakuru mu Kirundi kuri Perezida Domitien Ndayizeye. N'ikindi gihe bivana n'umumenyeshamakuru aba ariko aranima, bahora bayishirako mpora ndayumva, ndafise akaradiyo muhira. Rero iyo ndirimbo barayizi, nk'abino nabo barazi uwayiririmbye. Urumva rero. Uno munsi twabagendeye tubasanze hafi ku muhanda aho mutuye, haciye igihe kitari gito musubiye mu buzima busanzwe, muvuye mu kazi, mu karuhuko k'izabukuru. Yego cyane. Buriya kahise. Kahise kacu k'umuziki, iyo natanguye gukora akazi ko kuririmba, kandi niho napasiyonye ari orchestre national traditionnel, bisigura yuko twakora ibintu by'akaranga k'igihugu cacu c'Uburundi. Natanguye kuri Jean Baptiste Bagaza 1970. Le 1er novembre umenga niho yabogoza mukuru we. Hanyuma ikintu ca mbere twatanguriyeko kuri Bagaza, yaciye atwereka orchestre. Twebwe abakunda ibintu vy'akaranga twagiye tujanye mu ndege yitwa Musongati y'Uburundi, tujanye umugenzi we yatanguye ku visite Kadafi Libya. Twarajanye n'abamenyesha makuru biwe, turajana muri Libya turi kumwe mu ndege imwe, mugabo ntitwicaranye, mugabo twari mu ndege imwe y'Uburundi Tripoli. Turashika muri Libya, hanyuma twari kumwe n'abandi bavuzi b'ingoma, aberetsi bo ku Mukenke hariya babizi kandi yego, n'abandi batanu. Hanyuma turashika Libya, twavuga Ikirundi, bariya nabo nta Kirundi bari bazi, mugabo kubera bumva umudiho bararyohewe cyane, yego. Indirimbo wibuka muba mwararirimbye n'izihe? Ico gihe ntitwari bwakwire, mu nyuma niho habaye orchestre ikwiye, mugabo twari kumwe n'abavuzi b'ingoma b'Imakebuko, twari kumwe n'abadamu, abakobwa bakiri bato bo ku Mukenke hariya n'abiyeretse. Twaravuye ahantu muri Libiya tugiye ahantu Bengaze. Ni nuko wova i Bujumbura ukaja nko ku Mutukura hariya mu Minyika ya Kigamba. Twari turaririmba, abo barabo twari kumwe nibo batuyobora, kubera umudiho bumva uryoshe bararyoherwa cyane. Ti sawa, turakomeza umugambi w'amahoro, nitwe kugwaruka rw'Uburundi. Urumva wari ukiri umwe, hari darezane uyu Rudende ntayegayezwa, ngabo warayegayejwe. Urumva wari umwe, abo barabu nta Kirundi bari bazi, mugabo bumvise umudiho twaririmba. Abandi bari bari Ya, urumva ni kera, ni kera, mugabo ntitwari bwakwire. Mugabo hariho jewe n'undi mutama ava musaza wa Bernadette yitwa Bitagoye France, hari uwo yitwa Torobeka ava Imwaro, hari n'abandi bahungu b'abagabo bava Inyambuye, mbwa barahonye, barapfuye. Ubutaha. Kandi gupfa bibaho. Yego, urumva haciye Yego. Duze hari indirimbo baririmbye. Iyo manzi wararaye, yego cyane. Ahantu muvuga ngo nice mu ziko zateseka, uwo ninde yaguye? Urumva iyo ndirimbo njye naririmbye jewe. Ubwawe? Yego, naririmbye. Ni wowe wayizanye, bagenzi bawe baragufasha? Naririmbye 1978. Nuko mvuze Igifaransa turi mu ntacu uracumva wowe. Oh. Iyo ndirimbo naririmbye ti: "Mwite mu ruzi rushake rujana, ti mwite mu ziko ncika amakara, nizira intambi nayo usogote." Burya aho umumenyeshamakuru umwe yigeze kuza kumbaza kuri radiyo yo kuri RTNB, yambajije ngo: "None ngo ivyo wabikuye he? Wavyumviriye gute?" Ni jewe nite mu ruzi shake rujana. Hari umusaraba wa Gasupari. Uwo Gasupari yari umuvukanyi, yari umuryango, yari umugenzi. Hanyuma aragenda, turabura iyo yaruye. Hama uriko uraca ku ruzi, ibitarugo by'ivyuma bije vuba imbere, ibiraro gutya, ukabona umusaraba mwazi nk'uwu umusaraba tujya yarakunda kuwambara. Ti nite mu ruzi rushake rujane kugira ndamurobe, ndamukureho, ndamushere ku musozi. Hanyuma mugabo ega sinitaye. None iyo nitayeho mba ndi ngaha. Mu bisanzwe iyo umuntu ariko arandika Yego, yakuyeko. Hariho aho uvuga ngo uwo muntu yite mu ruzi ushake umutware, cyangwa yite mu ziko ushake ashaka acika mu Yego. Bigaragara ko wumva kugira ngo winjye wita mu ziko haba hari ikintu kinini wewe wari ubuze. Uwo Gasipari yari umuvukanyi, yari umugenzi, kandi kera baravuga ati hariho abantu batwarwa n'ibiyaga. Je ndibuka igihe kimwe je naho ngishika inka, kera tugishira imbo hariya za Rugazi ku Mushasha, hariho nk'abakobwa b'abagamba nabo nyene baragisha iyo zagenda hehe, hakaba hariho nk'umukobwa kandi ngo yagenda akuze, twaravyumva, agakurikiza izo nka yaryohewe kubera yamenyereye inka, agaca agenda agahera iyo, ntibasubira kubona n'iyo yaroye. Ika bagira ati yoba yatwawe ibiyaga. Ibiyaga namba ari iki? Ntumbaze ibiyaga. Ati bamwe bavuga ngo ibi oh, biragoye gusigura, yatwawe n'ibiyaga. Ati nka Gasupari biteye mu twamubonye umusaraba, kandi naho nawe kwibera burya ntiyariwe. Aravuga ngo ibisigo, ibihume, ibiki bwa biva bifata, uranyumva? Urumva n'abakobwa benshi iyo za Mugamba bakunda kugisha bagishira iyo vyama vyatwaye inkumi isonza amabere buce mu gatondo bakabeshera ibiyaga, urumva? Mbega ibyo ayo ni amazina canke? Ibicuba vy'inka vyarangisha kera. Ubwira ibicuba bikera. Yego cane, bigorongoke iyo ngingi candoha bagende hamwe ko ntibagira bagende, zatumye zatumagije zantumye kwamagambure inyana z'inka zirashonje. Akavumu karamadaga gahanamiye amarari intangaro kwano kwezi k'umurango kwaka ntikurenge giterese nyamurunga wagiye nkaziragira abana n'indagira abagabo. Yego cane, bigorongoroke kuko zirurangaza bisabu, kuko zirurangaza bisabo kwasubiye kugaruka kw'agacibwa. Timbambure gitera umutwenzi wa mbere twigendagendere mu migini z'imiringimbi kazimuruka abagabo twaba twagishe. Yego cane, bigoro waba bigoro bene wa ntuma wabaga bigorowe ubwatsi bw'inka, ubwatsi buteye inkingo n'ubw'amanziranzira, agakecuru na mbesha buri gakazi besha umuyonga buca mu gatondo zigahenda umuhondo. Uragananga amagutamya ku nkanda niwatonura niwagabana urangwa bizima bizima niha abantu ngo migire yoguru yange kubambura sani inkonge umwaka wiwe watashe nayo uwundi watangaye. Duhagarike gatoya. Yego cane. Abantu ba kera mufise ibintu byinshi kandi byari biryoshye. Ibyo mwarabyiga canke umuntu byamuzamo? Oya, urumva mu ntamake twa vyavana n'ukuntu bikunda, ukuntu uvyiyumvamwo. Ubimenya gute neza? Je kera nkiri muto nahora ngisha, tukajyana inka i Rugazi hari epfo hamwe hari mu Kinama, urahabona hamwe hari amazu menshi mu Kinyankuru, hariya niho twakorera. Uno munsi abantu bakigisha hanyuma abazi ubona bahumbije. Yego, je kera nkikora akazi nkikora muri birashika ngomba kuvuga Swahili, nayo narabivuye. Nta ngorane. Urumva twari dufise nk'ubu muri vacances, ikiruhuko cyo muco, urabona n'amezi 2, twari dufise ahantu twigisha abana, abanyeshuri Ikirundi. Kandi ubu nyene iryo shuri, directrice cyangwa directeur yaturabira akantu kaduha akanoti, mugabo ubu sinzi. Tukabigisha ibicuba, tukabigisha amazina, tukabigisha kuvuza inanga n'amakembe n'ibindi. Hanyuma hageze ko basubira ku ishuri bakabaza bati mbega uwo mutama Adere wigishije abahungu bangahe, babiri canke batatu? Akaza ati nibaje hajya bavuge twumve. Hariho ababimenya, hari abo byayobera. Nawe uvuze inanga wigishije bangahe, babiri canke batatu? Nibaje hajya turabe. Mbega ibicuba byobyo byaba bishaka gutanga ubutumwa? Ibicuba mu Kirundi Kuryohera inka cyangwa ko ari ukuryohera, ko ari kwiryohera umwungera aragiye byaba ari? Ibicuba mu Kirundi ni ibicuba vy'inka. Twaba ndakubwiye twaba tugisha kera je Yego, wabimbariye. Karara mu kibira cateza ahantu kw'ibuye rya Inangurire burya. Arashikayo kwibuye rya Inangurire? Tumanuka irushiya tugazuga n'irugazi. Ibyo byarwaye igihe kingana gute? Oya, hari nk'ubu mu kwindwi. Mukamaye iminsi ingana? Imvura itasuye. Niho mwagaruka? Tukagura imvura itasuye. Rero ibicuba ico cari bifutse, ico cari vyari kimaze, byari ibintu vy'inka. Inka urazigisha inka muri kumwe, tukaraba mu ishamba nka hari hakiri amahoro. Rega reka siga uraba mu ishamba baca bakurya n'inka bakazirya. Hari kera ukaraba mu kibira kubuye ngurire gutya, bashira igicaniro ngaha, inka zikazisha gushika hariya kwa Bazompora canke hariya mu Bigera gutya. Mugabo zabonye igicaniro aho kiri, ukamushirako ivyatsi, ukajya ubona zose ziragarutse ziraha yitagira amagara canke yahaze. Inka nazo nyene zivana, hari izikunda kona igiye hariya kubera ca gica ukazisanga zigusanze aha. Yego cane. Ngaruke ku kiganiro izina c'uririmbyi. Baradugije indirimbo yanyu iragiye kugura amakuru. Yego. Nk'abaririmbyi yiyumvise? Bayiririmba abamfashije. Wewe nyene mwene kwitanga. Newe. Ko wayishimye icyo gihe? Ifise ubwa mbere harimwo amajambo atomoye kandi twese adukorako, kongera ikagira n'umudiho mwiza no gutamba nuko bidakunda mba simbira hariya. Urumva rero bayishimye amajambo arimwo, bayishima n'umudiho wayo. Uno munsi iyo ndirimbo yaravuzwe, yaramenyekanye cyane. Wowe urasubiye mu, mbega hari ikintu wovuga umuziki wowe warakubwiye ko akamaro muri kahise? Urabona umuziki, ndafise abana kandi bakuze baciye ubwenge, ngo ivyo bishano vyawe. None wowe warahombye cyane? Oya, mu bisanzwe umuntu yoya narahombye nyine, yagira n'umwanturana. Abandi ngo ivyo bisa kandi ivyo vyabaretse, harimo baciye no mw'ishuri. Urumva ko wagiye n'i Tripoli, ukagenda n'i Benghazi. Gusa. Ahandi wagiye ni? Quebec, Canada, kubera kuririmba. Washyizeho neza. France ndani, mer Méditerranée twayijabutse, tuca mu Bufaransa, tura mu Bubirigi turahicara, tuca mu Budagi turahicara, hanyuma duca Océan Atlantique, Canada. Kubera ki? Kuririmba. N'ubu baracanye kugura. Turumva ko wagenze atari hamwe. Muri kino gihe naho hari ikintu cy'akaranga wowe uriko urabana? Iki gihe tugezemwo ubu, urumva hariho umugani baciye kera ati: "Yishaje nibagwe." Imigani y'abakiri bato, mugabo jewe Uwo mugani mbega wose? Banze rege gatoya, tiyishaje nibagwe. Mugabo njamona abantu baje kundondera, duhereye no kuri wewe nyene. Azi akaranga k'igihugu, urumva ubu n'ukuri je n'ubu ndabishima, nkongera kubera nakorera leta, INSS yageze irandabira quelque chose. You speak English? Agafaransa nakongera. Urumva hageze ni ukuri nuko abana banje baranse kubikurikirana gusa, mugabo Akazi none kubera kuririmba canke byaragukomereje akazi? Twari mu nshinga ntahitwa Ntambutse Serivisi aha kwa Shirungana, niwe yari directeur des arts. Umushikiranganji yari umuhungu wa Harimenshi yitwa Ndahira Disirasi. Iyo minisiteri kandi yuguruwe kuri Bagaza, kera ntabariho. Ntambutse ati: "Mbega sha mbwa twarapfanikiye," ati: "We ndazi ko uzi kuvuga ibicu, uzi kuvuga amazina," ati: "Mbona kwereka ahantu uhengama." Ntanabafataga basha gushika uwo munsi nyakwigendera, mugabo Imana imwakire kabisa, niwe wanyeretse igisagara. Yego cane. Urwaruka rwoba rwifuza kujya muri iyo nuvuga guteza imbere impano yabo yo kuririmba, bababwira iki nyine? None urwaruka singaba mwaba nindashaka ko ndamwigisha kuririmba. Ubu bikunda ashika urutoke hejuru wabo. Ego, urumva hagize we nakubwiye nti burya. Ubu basi aho uherereye hari abakigutumira kugira ngo uje kubateramisha? Bimeze gute, uwo tubwiye? Neza cane, neza cane. Jewe hari ahantu Ibintu wovuga ngo ubu urashoboye hamwe wo gukenera n'ibihe? Jewe umusitari muze, hari ahantu i Bujumbura hitwa ngo iki, Centre Ville, kuri Arena, ikiro cyaho kigurwa 10,000. Barampamagara nkateramira abantu bakaryoherwa cane. Iyo manzi si yo gusa, ni nyinshi. Izindi ni izihe zishaka ko twumva? Urumva twari orchestre, hari indirimbo yitwa "Iyo manzi wararaye", iyo twayihejeje ngaca mvuga iyindi "Bigoroba ngororokeye". Twari twakiranywe yewe, twakiranywe Ujye kutagura yumviza twumve ko ukiyibuka. Twakiranywe turi babiri. Hanyuma nkavuga nti: "Bigoroba bigoroba ngo mbwa umunsi sinabombetse, sinabombetse." Wajyane wajagira. Oya, Gato kugira biboneye ko wayiriye. Oya, urumva yari orchestre, twari abagabo babiri dukorana, umugabo umwe yitwa Turobeka w'Imwaro na jewe w'umutama w'Imuramba. Tibigoroba ngoke ihengenge, bigoro bigoroba ngoke, niwe ntuma mu mugambo ihengenge, bigoro mu mugambo wa mukike, ku mpeshi haragora, mu gitondo harakanya, niwe ntuma ndohashiga.